Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami, Salom mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin umum ibadah onlineta i bas tanggal 1 November 2020 enggo erdalen alu mehuli. Janah kerna jumlah si pulung ras kolektena banci sipepayo i bas momonta. Bage pe kerna PJJ i tengah-tengah keluarganta masing-masing, bage pe PA Mamre ras PA Moria secara online, enda pe enggo erdalen alu mehuli. Janah kerna jumlah si pulung, bage pe kerna kolektena banci siperdiateken i bas momonta. Momo runggun. Wari enda Minggu tanggal 8 November 2020, kari jam 13 seh 14.30, iban sidang runggun i gerejanta enda. E maka iarapken kehadirinta pendeta, pertua diaken, emeritus ras panitia Natal umum tahun 2020 guna banci ngikuti sidang runggunta enda. Sipeduaken, Pekan Keluarga mulai ilakoken i bas tanggal 15 November 2020, minggu si reh, janah ilakoken i rumahta masing-masing secara online si enggo iaturken runggun gerejanta. Sipeteluken, lakon persadan si badia ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 22 November 2020, kerna metode ras cara ibadahta pagi i bas lakon persadan si badia enda, enda pe pagi iaturken runggun gerejanta. Persembahen persepuluhen bulanen i bas minggu enda lit sialoken enem keluarga, janah kerna buena ras gelar-gelarna enda banci sinen i bas lembaren momonta. Persembahen pengataken bujur lit buena sada keluarga, emkap i bas keluarga diaken Bapa Kristin Saragih, PJJ Saron. Kerna buena persembahen ras pos-posna, enda pe banci siperdiateken i bas momonta. Pasu-pasu tumbuk. Momo sipeduaken, adi la lit alang abatna, rencana ipasu-pasu tumbuk erjabu senina dingen turangta Andrio Nopalio Tambun, anggota PJJ Nasaret, ras Intan Elisabet Pasaribu, anggota GKPI Sei Agul. I bas wari Kamis, tanggal 12 November 2020, jam 10 i GBKP Runggun Jandi Meriah kilometer 9. Sipeduaken, momo sipeduaken, adi la lit alang abatna, rencana ipasu-pasu tumbuk erjabu senina dingen turangta, Yenita Sari beru Ketaren, anggota GBKP Runggun Jandi Meriah, ras Sastrawan Tarigan, anggota GBKP Runggun Bawang, i bas wari Sabtu, tanggal 14 November 2020, jam 8 i GBKP Runggun Jandi Meriah kilometer 9. Sipeteluken momo pertama, adi la lit alang abatna rencana pasu-pasu tumbuk erjabu senina dingen turangta Aginta beru Sembiring, anggota PJJ Filipi, ras Dalanta Ginting, anggota GBKP Bajem Tampe-tampe Runggun Lengo, I bas wari Senin, tanggal 16 November 2020, jam 13 WIB, i GBKP Bajem, Tampe-tampe, Runggun, Lengo, Klasis Lubuk Pakam. Kerna kebaktin, enggo terlaksana acara mengket rumah Nande Ika Brahmana, PJJ Kronika, i bas wari Sabtu tanggal 31 Oktober 2020, ibabai Pendeta Rita Amenia Beru Ginting, si pulung 68 kalak, kerna kolektena 315.000 rupiah. Kerna tambahen persembahen kerja rani, lit buena waluh keluarga, kerna gelar-gelar ras buena persembahenna, enda banci siperdiateken bas momonta, total kerinana 720.000 rupiah. Janah seh wari si sendah, rekapitulasi kerja rani tahun 2020 i bas tahun enda, i bas runggunta, totalna emkap 143.515.000 rupiah. Selamat ulang tahun ninta man kekelengenta si tersurat i bas momonta lit 35 kalak, janah si la tersurat pe ikataken kami selamat ulang tahun man bandu kerina. Panjang umurndu, mejuah-juah kam, Tuhan Dibata si masu-masu kam. Bagendam momo ipeseh kami bas minggu enda. Kata penaruh. Mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli, subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage, arah kebaktinta sekali enda, ate Dibata mpersingeti kita dingen mereken kepentaren man banta gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, ipandu song leader ras organista. Mari sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu si sendah enda. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Jesus Kristus, si erkuasa pepalem kula ras tendi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah, si lit sinuanna i bas buahna. Kejadin bindu 1 ayat 29. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende. Genduari seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas surat Paulus man perpulungen Epesus. Epesus bindu 5, ayat 1 seh ku ayat 5. Bagenda Kata Dibata iogeken kami. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe rangap. ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang, ntah pe cakap si kemali. Tapi pujilah Dibata. Perlu ietehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli, ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala, la dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga sialoken kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto sipindo penampat man Tuhan, gelah ipengasupNa kita guna ngaloken kataNa. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si melias, Bapa si la erngadi-ngadi nehken kuasa ras kekelengenndu man kami. Patut kami ngataken bujur man bandu, sebab kegeluhen kami bagi uga litna i bas paksa enda, si enda kerina jadi erkite-kiteken kuasa ras keleng atendu kap nandangi kami anak-anakndu. Meriah kal ukur kami i bas paksa enda, sebab iatankenndu denga kami ersembah man bandu, arah ingan kami sekalak-sekalak. Janah i bas paksa enda pe enggo kami ersikap guna ngaloken katandu. Sampatindu kami sekalak-sekalak alu penampat kuasa Kesah Si Badia, si peangkaken katandu man kami, jenari si nampati kami guna makekenca i bas kegeluhen enda. Kemahenndu pe enggo ersikap lako peseh katandu. Pasu-pasundu kemahenndu si meteruk enda. Ngeranalah Kam man kami kerinana, Tuhan. Kami enggo ersikap guna ngaloken katandu. I bas Yesus kami reh man bandu. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah, e me kap Kitap Bilangen bindu 11, ayat 31 seh ku ayat 35. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari. Ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e, ras i sekelewetna, seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Ierapkenna i sekelewet ingan erkemah e, guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e. Janah ipeturahna pinakit Engkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap. Sabap i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. Bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, wari si sendah i bas minggu enda kita ngerana kerna kesehatan. Tentu adi ngerana kita kerna kesehatan, enda menyangkut ku bas kerina kecibal kegeluhenta. Daging kula bage pe perukurenta. Sebab kesehatan enda banci jadi ipengaruhi arah erbuena, arah buena dampar kegeluhen manusia. Ndai enggo sibegiken Kata Dibata i bas invokasio, Kejadin 1 ayat 29, maka i je enggo isikapken kerna keperlun manusia. Dibata enggo nikapken kai si iperluken manusia. Janah kerina kebutuhen manusia gelah banci manusia ndai sikap nggeluh, enggo iaturken Dibata. Sebab i bas enem wari Dibata njadiken kerina si nasa lit, jelas kal i je ikataken maka kerina si ijadiken Dibata e mehuli. I bas kitab Kejadin 1 ayat 29, i je enggo iaturken kerna uga kin manusia nggeluh, guna kegeluhenna enggo isikapken kai kin si patut ipanna. E makana lit i je ngerana kerna keharmonisen bage pe keseimbangen. Gelah manusia radu ras tinepa Dibata si debanna banci nggeluh alu ratur. Janah maksud Dibata, kai si enggo ijadikenNa ndube e banci terus berlangsung. E makana enggo iaturken kerna kebutuhen ntah pe kai si patut ipan manusia, bage pe tinepa Dibata si debanna, rikutken keseimbangen ras keharmonisen si lit i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi bagem kepeken biak manusia, kenca manusia ndabuh ku bas dosa, maka biak la pernah merasa puas ntah pe merangap, e kepeken enggo menjadi bagian dari cara nggeluh manusia. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa, biak merangap e si menonjol i bas kegeluhen manusia. Janah erkite-kiteken merangap, maka lanai pernah manusia merasa puas, merasa cukup nandangi kai si lit i bas ia, termasuk nandangi pangan. Situhuna banci kita erlajar i bas rubia-rubia si itepa Dibata, salah sada e me kap contohna singa, ntah pe arimau, biasa siakap singa ntah pe arimo enda termasuk rubia-rubia si ganas. Tapi adi si pernehen ia i bas kai si ipanna, bicara inenna kai si patut ipanna, maka tupung idatna pangan e, maka e ngenca ipanna, lanai lit si deban. Seh keri, bicara lit pe i je kari mentas si deban, atau bicara lit pe inenna rubia-rubia si deban si banci ipanna, maka labo pernah itadingkenna mangsa si enggo idatna ndai jenari ibuatna ka si deban, lang. Secara umum, kai si enggo ibuatna ndai mangsana, panganna, maka e ngenca ipanna seh keri i bas enda. Jadi, sikataken arimo ntah pe singa ganas, tapi adi soal i bas pangan, situhuna ia tidak, la bagi si bayangken kita. Justru si ipanna e mekap kai si ibuatna e ngenca, janah seh dung ntah pe seh keri, makana adi perlu denga ia ibuatna ka si deban. Berbeda ras kita manusia. Adi kita maun-maun, lenga pe keri enggo ka sibuat si deban. Padahal sada ndai cukup enggo ka sibuat dua, telu, empat ras si debanna. Ya, contoh sajalah, sangat sederhana. Ya, genduari enda memang erkite-kiteken Covid, enggo jarang pesta-pesta. Tapi adi singet nai ope denga Covid, uga pesta-pesta, kerja-kerja bage, apalagi adi lit kalak erjabu iban man alu prasmanan, i je lit piga-piga pangan, situhuna pangan si bermacam-macam e labo berarti arus kerina sipan. Sibuat kai siakap si pantas, si cocok, janah siakap ntabeh man banta, si perluken kita. E makana biasana di prasmanan minimal lit i je enem macam panganna. Lit rendang, lit ka banna ka gado-gado, lit ka banna sop, lit ka banna cipera, lit ka banna nurung. E, harusna si e ibereken atau iban si bage labo berarti kerina harus sibuat, tapi maun-maun sibuat nakanta, jenari sibuat ka rendang, sibuat ka gado-gado, sicampur ka soto, jenari lit ka i je cipera sitama ka ku bas, campur ka, lit ka nurung pe. Maun-maun lanai sieteh nanam kai situhuna sipan kita ndai. Pernah kusungkun bage kai nina pendeta, bas kari me uga pe ersada nge kari, bas kari bas e me igawer nge kari je kerina nina. Tapi lanai bo ternikmati kita pangan ndai i bas enda. Kadangkala kita lanai menikmati makanan bukan karena tidak ada, tapi karena begitu banyaknya. Lanai sieteh nanam si apai situhuna sipan kita. I bas kitab Bilangen bindu 11 ayat 31 seh 35 ngerana kerna uga kalak Israel si enggo ipulahi Dibata i Mesir nari menuju tanah Kanaan. Situhuna enggo isikapken Dibata kai kin si iperluken kalak Israel. Erkite-kiteken kalak enda i bas perdalinen Mesir nari menuju tanah Kanaan, maka enggo isikapken Dibata roti manna tiap wari man kalak Israel i bas enda. Tapi kai si terjadi? Kalak Israel la pernah puas. Jungut-jungut ia man Musa. Bahkan erkite-kiteken la ia pernah puas. Irawaina Musa, "Musa, engkai makana babandu kami ndarat Mesir nari? Adi bagenda ieteh kami situasina, ulin kami ndube, ulin kami lalap i Mesir saja, jadi budak." Bayangkenndu. Padahal ia enggo imerdekaken, Tapi erkite-kiteken la ngasup menahan hawa nafsu, bersedia untuk dikembalikan jadi budak i bas enda. Jadi kadangkala tragis memang manusia enda. Enggo ibebasken Dibata kita, tapi erkite-kiteken la terkendaliken kita sura-sura dagingta, kita enggo ka mulihi jadi budak i bas enda. E makana kalak Israel cugut-cugut ia man Musa, "Adi bagenda teh kami, ulin kami i Mesir saja. Adi lang ulin kami mate saja adi bagenda melalap pangan kami," nina. Padahal ipanna pe roti manna ndai labo lit si sakit, banci nge ia tetap nggeluh, sehat-sehat dingen mejuah-juah. Tapi la pernah merasa puas i bas enda. Kai si terjadi erkite-kiteken situasi si bage? Ngerana me Musa man Tuhan, "Tuhan, adi bagenda ke situasi si terjadi, jungut-jungut kalak Israel nandangi aku, merawa atena, bunuhna atena aku. Adi bage Tuhan, ulin aku mate saja," bage me nina Musa pe, erkite-kiteken idahna uga kalak Israel enggo tuhu-tuhu merawa, jungut-jungut erkite-kiteken soal pangan i bas enda. E makana nina Tuhan man Musa, "Adi bage Musa, genduari Kubereken tiap wari burung leto man bana. Tiap wari selama 30 wari, selama sada bulan, Kubereken burung leto," nina. Tiap wari. Erpagi-pagi kenca lit enggo burung leto man panganna i bas enda. Bagem ijadiken Dibata. IberekenNa tiap wari burung leto man kalak Israel. Tapi kai si terjadi? Adi enggo manusia enda merangap, la pernah puas. Adi sinen i bas pengogenta ndai, jelas kal i je, enggo pe ikataken Dibata, "Tiap wari buatndu burung leto." Tapi erkiteken merangap kai si terjadi? Maka ibuatna burung leto ndai tiap jelma datna 1.000 kilo, bayangkenndu min. Sada wari piga kilo la ngenca ngasup kita man daging. Tapi bagem kerangapen manusia enda. 1.000 kilo ibuatna, ipegun-gunna, ierapkenna, ikerahkenna, iamparkenna i je i bas kemahna ndai, ikerahkenna burung leto ndai. Ampir sada kalak 1.000 kilogram. Bayangkenndu. Memang merangap itu adalah karakter manusia. Biak i bas manusia si enggo ndabuh ku bas dosa. Asa kai pe labo cukup situhuna i bas ia. E makana adi isungkun kita asa kai situhuna cukup, enda kembali ku bas dirita. Adi kalak merangap, asa kai pe iban labo pernah cukup bas ia. Tapi adi ngasup kita ngataken bujur, sada pe pasti tetap kita ngasup ngergakenca ras engkelengisa. Tapi adi merangap, bicara 10 pe bas kita, kita tidak pernah merasa puas. Kita tidak akan pernah merasa bersyukur i bas enda. E makana kai si terjadi? Erkite-kiteken kerangapenna, maka burung leto ndai jadi macik, jadi maba pinakit i bas enda. Kerangapen erbahanca situhuna turah pinakit i bas geluh manusia. Lang geluhta enda situhuna enggo ietehna kai kin si iperluken kita situhuna. Tapi maun-maun merangap kita. Erkite-kiteken merangap kai pe si pan, kai pe si buat, kedungenna turah pinakit i bas enda. Sadar ntah la sadar kita, memang banci jadi macam-macam penyebab pinakit. Tapi adi nggit kita introspeksi diri, banci jadi salah sada erkite-kiteken kerangapen i bas kegeluhen manusia. Manusia tidak pernah merasa puas i bas kegeluhen enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus. I bas wari si sendah, arah kata Dibata si enggo isingetken ndai, maka i je ate Tuhan ngajarken kita, gelah situhuna kegeluhen manusia banci ia mejuah-juah, adi ia ietehna, itandaina ia. Itandaina kai kin si iperluken kegeluhenna i bas enda. E makana i bas Epesus 5 ayat 1 seh 5 ndai Paulus ngerana man perpulungen Epesus. Erkiteken kam anak-anak Dibata, usihlah ia. Belajar untuk bukan mengikuti keinginan kita, tapi belajar untuk mengikuti keinginan Tuhan i bas enda. Ngusih Yesus Kristus. Sebab adi lalap kita ngikutken sura-sura dagingta, maka mesera kal si akap mejuah-juah i bas enda. Kejuah-juahen e, e me kap adi kita ngasup bersyukur, adi la kita ikuasai sura-sura dagingta, termasuk i je kerangapen. Mejuah-juah e ada rasa syukur, ada rasa sukacita ngasup ngaloken kai si lit i bas kita. Jadi, i bas Minggu Kesehatan enda, ipersingeti kita, apakah yang kita makan itu membawa kejuah-juahen man banta, atau mabai kita ku bas kiniseran ntah pe pinakit? Adi mabai ku bas pinakit, tentu kita pe rukur i bas enda. Ula kari bagi kalak Israel ndai, rangap, piah kedungenna si ipanna burung leto ndai jadi pinakit erkite-kiteken, lanai bo si tuhuna iperluken kebutuhen kegeluhenna i bas enda. Tuhan Yesus ngajari kita ertoto. Adi ingetndu pertoton Tuhan, salah sada bagian dari pertoton Tuhan nina, "Berekenlah man kami pangan ras inemen i bas wari si sendah." Engkai makana la iajarina kita, "Berekenlah pangan ras inemen man kami guna sada minggu, guna sada bulan, guna sada tahun"? Situhuna i je mengandung makna yang luar biasa. Situhuna tiap wari Tuhan mereken keperlun manusia. Janah situhuna ate Tuhan si mbaru rusur iberekenNa man banta, tapi maun-maun kita merangap i bas enda. Tuhan mau ada yang baru selalu diberikannya untuk kebaikan kita i bas enda. Banci bayangkenndu, genduari memang isampati kal kita arah teknologi enda. I ja adi erdakan kita genduari pake magic com. Magic com enda banci tahan erdakan guna sekali tanggerken je banci 3 wari nakan i je. Tapi adi perdiatekenndu megermet kita. Sekali si tanggerken baru tangtangna tasak ras pagi si pan ras kedun berikutna, beda nge nanamna i bas enda. Tapi maun-maun kita bagem kegeluhenta i bas enda. Engkai makana tiap wari Yesus nuruh kita ertoto, "Berekenlah man kami pangan inemen i bas wari si sendah." Gelah tiap wari kita bergantung ku Dibata. Ula lit kerangapen, ula lit aru ate, ula lit mbiar kebiaren i bas kita. Sebab situhuna keperlun geluhta enggo icukupken Dibata i bas enda. Kejadin 1 ayat 29 ndai pe ningetken si e man manusia, gelah ula ia merangap, sebab situhuna kerina enggo icukupken Dibata. Jadi, arah kata Dibata enda, kai si pan kita, banci min mabai kejuah-juahen man banta, janah si tadingken biak merangap, biak si la pernah ngataken bujur man Tuhan, la pernah bersyukur, erkite-kiteken la pernah kita merasa puas. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Arah katandu wari si sendah ningetken man kami, gelah banci kami menahan diri, menahan sura-sura daging kami. Sebab si e me situhuna peturah pinakit i bas kegeluhen kami. Tupung la kami banci mengendaliken diri kami turah kerangapen. Adi kerangapen i bas kami la pernah bias-bias, kedungenna mabai kesusahen, labo kejuah-juahen man kami. Katandu enggo ialoken kami, maka situhuna adi kami banci bersyukur, janah banci tetap nggeluh alu mejuah-juah, situhuna kai si iperluken kami enggo isikapken Dibata, enggo iaturken Dibata. E maka erlajarlah kami, guna banci kami ola merangap, ola mbiar, janah banci kami njagai kesehaten kami. Bujur Tuhan, i bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Genduari ras kita kerinana tedis. Mari siakuken kinitekenta alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma bindu 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende. Sipujilah Tuhanta, Dibatanta si erkuasa, la ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Genduari bengket me kita ku bas pertoton syafaat. Mari sipersada totonta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si la erngadi-ngadi, encidahken kekelengenNdu man kami anak-anakNdu, si ncukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami. Alu dem keriahen ukur, i bas paksa enda enggo ipepulung kami, ibaba kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Meriahlah iakap Tuhan guna ngaloken persembahen kami anak-anakNdu, gelah arah persembahen enda terpuji ras ermulia gelar Tuhan saja. Pasu-pasuNdu kerina ngawani perpulungenNdu, gelah tetap nggejapken maka kerina si nasa lit i bas ia rehna i bas Dibata nari, e maka la ia biar-biaren ngataken bujur man baNdu. Pasu-pasuNdulah kegeluhenna, Kam si mereken kepentaren, si mereken gegeh kesehaten, si mereken keriahen ukur ras kemalemen ate, bage pe si mereken rejeki dingen kecukupen. Ipasu-pasu Tuhanlah kerina usaha-usaha ras pendahin ngawani perpulungenNdu, gelah arah kai pe si usahakenna, si idahikenna, igejapkenna tuhu-tuhu, erkite-kiteken Tuhan kap si masu-masusa, maka banci ialokenna ulihna bagi si ngena ate Tuhan saja. Ertoto kami man baNdu Tuhan kerna ngawani perpulungenNdu. Adi lit si sangana sakit subuk irawat i rumah ntah pe i rumah sakit, I bas gelar Jesus itotoken kami kuasa Dibata erdahin lako pepalem ia i bas pinakitna nari. Tetaplah megegeh kinitekenna dingen pengarapenna man bandu saja. Sebab tek ia tan Tuhan erdahin arah tan-tan dokter, peralatan paramedis bage pe tambar-tambar si nibereken. Maka ras si e pe kuasa Tuhan erdahin lako pepalem ia i bas pinakitna nari. Jenari Tuhan, i bas paksa enda kami ngataken bujur man bandu. Piga-piga ngawani perpulungenndu si enggo nehken persembahen persepuluhen bage pe persembahen pengataken bujur. Kerina enda erkite-kiteken tergejap man bana si nasa lit i bas ia rehna i bas Kam nari. E makana meriah ukurna ipersembahkenna guna mpermuliaken gelarNdu. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun, lit 35 kalak i bas wari Minggu enda, bage pe si berulang tahun ketubuhen, itotoken, ulang tahun perjabun, itotoken kami kerinana kekelengen kami enda. I bas umur kegeluhenna si enggo itambahken Tuhan, ertambah ngasupnalah ia tetap ngataken bujur man bandu. Kerina rencana-rencana kegeluhenna ku lebe enda iendesken kami ku bas tan Tuhan, Tuhan tetap campur tan i bas enda. Jenari la lupa kami ertoto kerna rencana anak-anak kami si atena njabuken bana i bas bulan enda. Kekelengen kami Andrio Novalio Tambun ras Intan Elisabeth Pasaribu, si akan ipasu-pasu i bas tanggal 12 November i runggun GBKP Jandi Meriah. Bage pe kekelengen kami Yenita Sari Beru Ketaren ras Sastrawan Tarigan, si irencanaken pemasu-masun perjabunna tanggal 14 November i GBKP Jandi Meriah. Ras kekelengen kami Aginta Beru Sembiring ras Dalanta Ginting, si bakal ipasu-pasu i bas tanggal 16 November i Bajem Tampe-tampe, Runggun Lengo, Klasis Lubuk Pakam. O Tuhan, i bas sura-sura si mehuli enda, ipasu-pasundulah, ipedauhndu kerina alang abat, maka kai si nisuraken anak-anak kami enda bage pe keluarga ras sangkep nggeluh, kerina banci erdalan alu mehuli. Janah adi enggo ipasu-pasu kari ia Tuhan, meherga iakapna pemasu-masun perjabunna. Jenari anak-anak kami nterem anak perana si nguda-nguda. Tuhan, tentu lit ka nge sura-surana gelah ia pe jumpa ras teman geluhna. Tuhan si mukaken dalan, gelah i bas paksana banci jumpa ia ras teman geluhna si sada kiniteken ras kami, janah banci ka ia ipasu-pasu i tengah-tengah gerejandu. Ertoto kami kerna situasi doni enda, Tuhan, kerna kai si terjadi i tengah-tengah doni enda, i ja, Tuhan, kai si terjadi i Prancis baru-baru enda, enda tuhu-tuhu mempengaruhi ku bas negara-negara si deban, termasuk i Indonesia. Ngarap kal kami, Tuhan, gelah banci kami mengendaliken diri i bas si enda. Tentu kami harus saling menghargai, ola lit kami ngelakoken hal-hal si erbahanca turah la siangkan i tengah-tengah kami. Ngarap kal kami sikap toleransi, sikap memandang enteng ntah pe mereken penilaian terhadap agama si deban si la erseri ras kami. Tentu enda ula nai milik terjadi. Kami harus belajar guna saling menghargai, saling menghormati. Khususna Indonesia, Tuhan, ngarap kal kami, gelah banci masyarakat kami pe bijaksana menyikapi masalah si enda. Sebab ketenangan bangsa kami e jauh lebih penting dari si debanna. Pasu-pasundu pemerintah kami, gelah banci tetap ia ngaturken ketenangan, ketertiben i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, radu ras kami kerinana. Bujur Bapa, kegeluhen kami sada minggu si reh enda iendesken kami ku bas tanNdu. Ku japa pe kami lawes, tan Tuhanlah si ngarak-ngarak kami kerinana. Bagenda pertoton kami, i bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Sujungi kebaktinta enda alu ras kita tedis kerinana. Mari sipuji Tuhan. Mari dage ras-ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi la min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, meherga kap kita i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu njagai kegeluhenndu. Guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia menjadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.